نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن الا وانتم مسلمون. فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بئث ظلالة وكل ظلالة في النار. عاشر المسلمين. وسِيْكُمْ وَنَفْسِي بِتَقْوَى اللَّهَ فَكَادَ فَازَلْ مُتَكُونٌ. Sungguhnya di antara kenikmatan yang Allah berikan kepada para hambanya adalah kenikmatan lisan dan berkata-kata yang membedakan antara manusia dengan hewan. Allah subhanahu wa taala berfirman: أَلَمْ ja aynain wa آيَنَيْنِ wa shafatain Bukankah kami telah berikan baginya dua mata dan kami berikan baginya lisan dan dua bibir. Dengan lisan tersebut dia bisa meraih pahala sebanyak banyaknya. Dia bisa terangkat derajatnya setinggi tingginya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi s.a.w. Alaihi Wasallam bersabda: Innal abda la yatakallama bil kalimati la yulqilaha balan min, min ridwanillah yarfa'u Allahu biha darajat Sungguhnya seorang hamba mengucapkan satu perkataan yang merupakan keriduan Allah Subhanahu wa taala yang dia tidak pikirkan tentang dampaknya ternyata dengan perkataan tersebut dia diangkat derajatnya tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan lisan maka seorang bisa berzikir sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu lisanuka ratban min zikrillah hendaknya lisanmu senantiasa basah karena mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dengan lisan dia bisa membaca Al-Qur'anul Al Karim, bertilawah malam dan siang hari. Dengan lisan dia berdakwah dan kata Nabi SAW, man, kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah." Dan perkataannya siapa yang lebih baik daripada orang yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Namun sebaliknya, lisan kalau tidak dijaga maka sangat berbahaya bahkan bahayanya lebih parah daripada anggota tubuh yang lainnya. Oleh karenanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al muslim man salima lisanuhu, man salimal muslimuna min lisani wa yadihi." Seorang muslim yang sungguhnya adalah kaum muslimin selamat dari kejahatan lisannya dan kejahatan tangannya. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mendahulukan penyebutan kejahatan lisan daripada kejahatan tangan karena lisan lebih berbahaya lisan meskipun bentuknya kecil tetapi aktivitasnya sangat cepat dan sangat jangkauannya begitu jauh adapun tangan dan kaki hanya bisa terbatas aktivitasnya dia hanya bisa mengganggu orang di depannya adapun orang jauh tidak bisa dia jangkau adapun lisan maka cepat perkataan yang diucapkannya dan dia bisa menjangkau orang yang jauh orang yang jauh dari negerinya bahkan orang yang mati bisa dia ganggu semuanya dengan lisannya. Oleh karenanya banyak dosa-dosa besar yang disebabkan oleh lisan. Contohnya adalah dusta, dusta dosa besar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal Kadhib, fa innal kadziba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar." Hati-hatilah kalian dengan dusta. Sungguhnya dusta mengantarkan kepada kefajiran dan sungguhnya kefajiran mengantarkan kepada neraka jahanam. Walayyazalul rojulul yagrib dan senantiasa seorang berdusta ويتهرل كذب dan dia terus berdusta hatta yuktaba indallahi kadzaban sampai dicap dan distempel oleh Allah sebagai pendusta Demikian juga ghibah merupakan dosa besar, ngerumpi membicarakan kejelekan orang lain, ini juga merupakan dosa besar. Namimah mengadu domba di antara kaum muslimin, menebar kebencian, ini juga merupakan dosa besar. Berkata-kata tentang agama Allah tanpa ilmu, kata Allah Subhanahu Wa Taala, wa antakulu Allahi malata alamun. Kalian berucap tentang syariat Allah, apa yang kalian tidak ketahui juga merupakan dosa besar dan banyak dosa-dosa besar yang menyebabkan seorang terjerumus dalam neraka Jahannam gara-gara lisannya. Oleh karenanya Nabi SAW Alaihi Wasallam bersabda, innal abda la yatakala bil kalimati min saqotillah la yulkilah balan yahuibihah Jahannam. Sungguh seorang hamba mengucapkan satu perkataan yang tidak dia pedulikan, tidak dia pikirkan dampaknya, yang mendatangkan kemurkaan Allah, maka membuat dia terjerumus dalam neraka jahanam. Abu Bakar radhiyallahu anhu pernah menjulurkan lisannya, lantas memegang lisannya, dia mengatakan hada ladi aura danil mawarid. Inilah yang menyebabkan aku terjerumus dalam banyak kesalahan. Oleh karenanya Nabi saw pernah berkata kepada Muad bin Jabal radhiyallahu anhu, kufa alaihi khada, wahai Muad, Jagalah lisanmu Maka Mu'ath bertanya Ya Rasulullah A'inna mu'akhaduna Bimana takallam bih Ya Rasulullah Apakah kita Akan diazab Karena apa yang kita ucapkan Kata Nabi SAW Takilatka ummuk Wahal yakubun nasa Fin nari ala Manakhirihim Awa ala wujuhim Illa hasaidu al sinatihim Bukankah kebanyakan manusia Terjerumus dalam neraka jahannam Di atas wajah-wajah mereka Kecuali akibat lisan ucapan yang mereka ucapkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari kejahatan-kejahatan lisan. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin min kulli dhanbin wa khathiyatin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsani wa syukrulahu ala tawfiqihi wa amtinani wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ta'ziman ta li sya'ni wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da'ila ridwani Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ikhwani Hadirin ma'asyur muslimin Sungguhnya di sana ada satu ibadah yang terlupakan Ibadah yang tidak kalah mulia daripada ibadah mengucapkan kata-kata yang baik Ibadah tersebut adalah diam dari keburukan Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang hasan, man samata naja, barang siapa yang diam maka dia selamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, yaitu dia yakin bahwasanya akan ada hari pembalasan atas apa yang dia kerjakan, atas apa yang dia ucapkan, falyakul khairan hendaknya dia berkata-kata yang baik aw liyasmut. Kalau tidak bisa berkata yang baik, maka hendaknya diam. Kalau ada yang berkata, Al-kalamu min fiddah, fa inna samta fa sukutu min zahab Kalau ada yang berkata bahwasanya berbicara adalah dari perak, maka kita katakan bahwasanya diam adalah dari emas. Ingat setiap perkataan yang kita ucapkan dicatat oleh malaikat. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Tidak ada satu ucapan pun yang terucapkan kecuali ada malaikat rakib dan atid yang akan mencatatnya. Am yahsabuna an la nasma' sirrahum wa najwahum bal wa rusuluna ladaihim yaktubun. Apakah mereka menyangka kami tidak mencatat rahasia mereka dan bisik-bisikan mereka? Bahkan malaikat-malaikat kami mencatat di sisi mereka apa yang mereka ucapkan. Di zaman ini, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak orang yang ingin berkomentar Apa yang terjadi dia komentari. Dan setiap berita yang sampai kepadanya maka dia pun segera men-share tanpa dia memfilternya. Tanpa dia cek benar atau tidak. Dan saya ingatkan bahwasanya para ulama menjelaskan tulisan sama dengan ucapan. Hukum tulisan sama dengan ucapan. Sebagaimana kita berhati-hati dalam ucapan, hendaknya kita berhati-hati dalam tulisan. Bahkan betapa banyak akat terjadi tanpa pembicaraan. Sekarang banyak jual beli online hanya cuma dengan di enter ditekan dipencet hanya dengan tulisan betapa banyak terjadi akad tanpa pembicaraan hanya tanda tangan selesai oleh karenanya pembicaraan hukumnya sama dengan tulisan tulisan hukumnya sama dengan pembicaraan sebagaimana seorang waspada berhati-hati dalam segala ucapannya maka hendaknya dia pun berhati-hati dan waspada dalam setiap tulisannya zaman sekarang ini betapa banyak hal-hal yang memacu kita untuk berkomentar Bahkan sifat manusia hobinya untuk komentar. Sehingga kita lihat dengan sangat menyedihkan di media sosial terjadi pertikaian, terjadi ejek saling mengejek, saling menjatuhkan, saling menduduh dusta tersebar. Hati-hati. Hal itu semua bisa mengantarkan kita ke dalam neraka jahanam. Dalam satu hadis yang diriwayatkan Imam Al Bukhari, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah melihat seorang sedang diadab di alam barzakh. Bagaimana azabnya? Azabnya dia sedang duduk lalu datang orang yang lain mengambil benda tajam kemudian merobek bibirnya sampai ke lehernya di sebelah kanan. Kemudian orang itu berpindah sebelah kiri, memindahkan pisaunya ke sebelah kiri, merobek mulut kirinya sampai ke lehernya. Begitu mulut kirinya robek sampai ke lehernya maka yang sebelah sini sudah sembuh lagi. Maka dia pindah lagi ke sebelah kanan. Kemudian dia robek lagi, yang sebelah kiri sembuh lagi. Terus demikian sampai hari kiamat. Maka Nabi bertanya, siapakah orang tersebut? Maka dijelaskan kepada Nabi saw. Amal ladhi roa'i tahu yushakku sidukuhu. Adapun orang yang kau lihat dirobek mulutnya sampai ke lehernya. Fakadzabun yuhaditu bil kadzbah adalah seorang pendusta yang dia menyampaikan satu kedustaan fatuh malu anhu hatta yablughal afaq kemudian dosa tersebut diser sampai tersebar ke alam semesta. Fayus naubih ilah yomil kiamah maka dia disiksa demikian sampai hari kiamat kelak. Sekarang menyebarkan kedustaan begitu mudah. Kalau zaman dahulu untuk menyebar kedustaan susah, tidak ada sarana komunikasi, Seorang harus menyewa pendusta yang harus berjalan dengan kudanya atau ontanya menyebarkan kedustaan ke sana sini. Tapi sekarang seorang hanya ngomong dengan satu dusta, kemudian dia masukkan di media sosial, dia masukkan di YouTube, kemudian dusta tersebut tersebar ke sepenjuru dunia. Kemudian dia terjun ke dalam neraka jahanam. Jangan sampai kebencian anda terhadap seorang pada suatu kaum menjadikan anda berbuat zalim kepada mereka, berdusta nama mereka. Yang menjelek-jelekan mereka tidak sebagaimana mestinya. Hati-hati, masa berlalu, kejadian berlalu. Sementara segala ucapan kita, segala catatan kita tetap terjaga di sisi Allah dan kita akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah pada hari kiamat kelak. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga lisan kita dan menjauhkan kita dari arah hal yang bisa menjerumuskan kita dalam neraka jahanam. Seorang berhati-hati Ingat sabda Nabi SAW Min husni islamil mar'i Tarkuhu ya'ni Di antara keelokan Islam seseorang Hendaknya dia meninggalkan yang bukan urusannya Kalau anda pakar dalam hal tersebut Silakan berbicara, silakan komentar Silakan menganalisa Namun jika anda bukan pakarnya Tidak banyak data yang ada pada diri anda Maka jagalah lisan anda Pegang lisan anda Lisan kalau sudah terlanjur diucapkan Tidak bisa ditarik kembali Tercatat di sisi malaikat yang akan ditampakkan kepada kita pada hari kiamat kala. Inna malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahummaghfiril muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب دعوات ويقاضي الحاجات اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت ولي مولاها ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واقيموا الصلاه